Eiho hin chapang khoukhahna, chapang puihoina iti tengle, atamjo hi minu mopohna dan a kigel jo na. Minu bou hilou, mipa bou hilou, nu le pa ipankhom u angai. Insunga mipan Pathen ahet poupou ahile chate jong hi na. Itobangin Pathen helouvin kingolsah u henlang hijongle Pathen henga ahung kile kit teitei uve ti chu. Mipa Pathen ging chun achate jouse penthahna aneisahna dinga, apuitupna dinga hi. So, 93% chance aume ati chu. Insunga ikinah tengle ichate chu aning khat na alungthim na tah a ana um jiu hi chu na. Iti tah le kanu le kapa hi akinah kit tai ti, nu le pa o sang ajah tengle ichate u hi kin det det a ilha jiu chu. Insung maicham hi chate duchat thei ding, chate ngaichat thei dinga isemdoh lou jiu ahi ati chu. Pathen in eingaidam mong mong ding hinam tin. Mihem nature hi Pathen koma che ding, Pathen ngaidamna ga kithum ding chu mihem nature a chu mihem chu nomlou ahi. Mi na dinga pha ho chu ngaidam nop ahi chu. Ahivang nadung natna ding bolpa ngaidam kiti chu thil hahsa tah ahi chu na. Hijeh a chu sopite ho tunia hi houbung sung houva, insung houva Lhagao Theng in na atoh theilou hi ilungcham u atah jeh chu. Midang ngoh pou te. Chep le mom, joh le neh kabol lou ding ahi tia Pathen masanga ikitep u lou. Ibola tunia hi inung chon kit u ta. Hoilai muna chun nalhuh ham, hiche laiya konin chun dingdoh in kithah pat kit in. Bible chang mun khat in simin kating, Ezekiel bung 18na chang 4 a chun. Ezekiel bung 18 chang 4, ven, hinkho jouse hi keiya ahiuvin, mipa hinkho hihen lang achapa hinkho hijongle keiya ahi cheh e, ahinkhoa chonset bolpa vang chu thi tei ding ahi. Ban tengle Genesis bung 7 chang 1na hin simin kating. Chujouvin Pakaiyin Noah jah a, na insung mi toh nabonchauvin kong sunga lut tan, ajeh chu hiche khang mite lah a kamitmun nangma hi midih nahi ti kamudoh tai. Chulai hin, Noah jah a chun na insung mite toh nabonchauvin kong sunga lut tan ati na. Noah chu insung mite toh kong sunga chun alut uvin huhhing ahitauvin ahi ti chu ahin. Ale, ikhat, Mrs. White in alekha jihna chun, insung kitup tah a kivaipo, ahilouleh discipline nei tah a, na, insung umte chun, vannoi leiset pumpi a sermon ijat kisei jouse sangin Christian hina hin thu atam sei jo ahi ati chu. Na, insung mi kitup tah a hinkho mang, discipline nei tah a hung kikhoukhah insung chun, sermon ijat kisei jouse sangin vannoi leiset a Christian hina hi apudoh jo ahi ati chu. Hijeh a chu tunia hi na insung chu Pathen dei banga navetsui hinam, na, tipa hi ilunggel uva ina koi diu kadeiyin. Chule asei kitna a chun, insung kiti hi vannoi leiset a, leiset chunga vangam anom pen Pathen Lhagao chenna chu ahi ding angai e ti chu. Tunia hi insung ho hi Pathen Lhagao chenna hinam, vangam toh kibang hinam. Na, tunin vang eiho insung vang kinah kibouna osang kijah jingjing na mun hita chu na. Insung poh lenglung, kithungai lou te, aphat seh a kisen jing insunga chun Lhagao Theng acheng thei poi ti chu. Tunia hi ibola ka sunga hi Lhagao Theng chang thei lou ihi uvam? Insung uva ibola Lhagao Theng polna ichan lou ham iti teng ahile, insung Pathen Lhagao chenna tah a hinkho iman lou jeh u ahi tipa chu na. Hetthei in aumin. Hijeh a chu, i insung uva halthahna aum theina dinga chu, nu le pan mopohna kibang anei ati chu. Adeh a mipa hi na, mipa Pathen ging, penthahna nei mipa chun achate hi lhagao lama apuihui dihna ding hin, ipi ti sei ding ham, 100 lah a 93 chance aume ati chu. Nahethem uva? Mipa Pathen ging chun achate jouse penthahna aneisahna dinga, apuitupna dinga hi 93% chance aume ati chu. Nute a sanga ha le, nute a hi 17% ham khat bou ahi ati chu. Miching mithem hon akholna uva chu na. Achuti ahile mipa influence chu insunga ahat dan dan chu. Eiho hin chapang khoukhahna, chapang puihoina iti tengle atamjo hi minu mopohna dan a kigel jo na. Minu bou hilou, mipa bou hilou, nu le pa ipankhom u angai e ti pa hi na. Nasatah a, athahbeh a igeldoh diuvin deiumin. Aban tengle Bible a iga vet ahile, Abraham ho, Abraham jong chu kangaito chu, tulai phat hin Abraham ho bang hi ana um hen lang, mu thei in um hen lang, achate akhoukhah dan, a insung avaipoh dan hi eihil u hen lang, seminar bang einei u le na. Adeium lheh jengin. Thupi kasan Abraham chu achapa Isaac chu, Isaac chu, maicham a hal ding atia chu, ama chu kum 100 val ahita chu, kum 120 lang hita chu na. Achapa chu kum 20 bang hita chu. Hichea chu, ale maicham a ahal ding atia chu, apa chu tehse ta chu. Chujongle hiche thupeh hung um a pat a hi apa hi ni thum sung hi an le tui ne thei lou a, kitiphe tip tep a, tiphe lip lep a chu, Moria lhang ajot chu, Moria mol a chu na. Hichea chu, achapa koma seidoh lou chu. Achapa hin boi maicham sema iche ding ahi atile, achapa chu thupha lou hel a kigo chu. Ipi jeh inem tile Abraham hin achena, akhopemna jousea, maicham phung atundoh teitei hi chu. Maicham ana sem jing, Pathen a kilhaina ana bol jing ahi jeh a chu, achapa chun, apa chu doubt anei lou chu na. Kigong a hichea chu maicham asem dinga hi mol chunga hung kal phat na hi achapan he pa, athing la aumin, na, amei la aumin, ale agancha hoiya um ham, atia chu Abraham chu nasa hi chu aseidoh thei lou lai chu na. Mol chunga che ding lai chu aseidoh thei lou lai, Pathen in hin kingaito nante ati nalai chu. Abraham dinga anat dan dan chu na. Ahivang mol chunga thing ho ahin set jou tah chun achapa jong chun ahe thim thim tai ti chu. Spirit of prophecy chu isima le na. Hichea chun achapa hin, Abraham chun maicham thing ho aset, thing song ho aset hon a, thing lom ho agol jou hon chun. Apa, achapa koma chun asei tai ti chu na, boi ven. Pathen in tunia hi maicham a ding gancha angeh poi, nang joh nangeh ahi ati ta. Achapa chu akin jing e ti chu. Hithei tave hen lang hile kitom thei hi chu na. Kitom a, hepa chu hepa iti hithei ding ham, nang jong talom lom a kisei vang a ti hen lang jam hen lang hile. Apa tehse kum 120 chu chung chun a ni thum sung an le tui ne thei lou, imu thei talou a. Tiphe dit det chu ajo mama ti chu na. Ahivanga achapa kitom lou chu. Ipi jeh inem, apa kamchang chu Pathen o tabanga agel chu. Loupi dan chu na. Abraham kitah dan, Pathen agin dan, apa Abraham mel a chu Pathen mel amu chu achapa chu. Hijeh a chu apan jong asei phat chun nasa mama jingin ahivangin apa tiphe dit det chu akhut atup in hepa atin atilkhou tai ti chu na. Kei nachapa ngailutna jeh chun Pathen in thu asei chu bol da ding kahi in atin apa chu thapin apa chu akikansah tai ti chu. Na. Loupi kei kasah dan chu. Iti bang lom lom a Abraham te nupa hin Isaac chu ahin khoukhah hon ahi ti o kati chu na. Loupi kasah. Hiche chun Abraham in achapa chu maicham chunga alupsah tan, hiche chun last kiss, last words, final words na. Thuchaina chu akisei to hon, kipuing chom to hon in. Abraham chun achapa vet ngam lou ti chu na. Achapa chun apa mel amu a chu alungthim a thil tampi kilang ding. Abraham in hahsa asah penpen chu thil dang jouse sanga anung che teng le ajinun boipu la hoiya um ham ati teng le adonbutna ding ochang chu anei talou chu. Hiche chu nasa ahi na. Ahivangin Pathen in asei jeh a chu achapa chu that ding agot laitah in Pathen in atuh tang tai ti chu Pathen thangvah in um hen lang. Kaseidoh nom chu ipi ham tile Abraham hi mipa kitahna. Achaten jong Abraham me, Abraham ahi. Aumchan, athusei dan, akhohei dan ahi Pathen amu hi chu. Abraham vang vang chun, a plan, je Pathen in plan apeh chu, ajinu jong aseipeh ngam lou chu na. Ijou teng le ajinu hinkho toh, achapa hinkho chu kijopmat tabang ahi jeh a chu. Ijou le Pathen thilgon hi tuh tang khan tete ajinu jong aseipeh ngam lou hi chu. Na, anat dan chu Abraham dinga ngaito tau. Ipohnat, ilungnatna aum teng le, i share na ding, na inneipi kom ham, na inneipu kom ham, na loi khat, na loi, na gol khat koma, na share na bol teng le, na burden chu jang jep lou ham na. Abraham chun hijeh a chu hiche chu angaichat hi chu. Ajinu chu sukha a, athu chu sei ding ati le, kicha kit na. Ijou le, it behseh intin Pathen tohgon hi boldoh louvin um khante tia ajipa, ajinu ahung seipeh lou, achangseh a, athoh khovah kei hi chu na. Ahivangin achaina a chu Pathen in achapa toh in lama ahin kilesol kit ta chu na. Hichu chu ahi, hijeh a chu insunga mipan Pathen ahet poupou ahile chate jong hi na. Itobangin Pathen helouvin kingolsah u henlang hijongle Pathen henga ahung kile kit teitei uve ti chu. Hijeh a chu tunia hi, chuseh chu hilouvin, aban tengle, insung uva hi alen pen hi Jesu Christa ahi angai in ahi na. Abana mipa ahi, abana minu ahi, mipa umlouna a, ipi ti jong Pathen in, mipa chu insung thempu ahi ati chu na. Mipa umlouna chu chapa tahpen ati kit nalai chu. Hijeh a chu, mipate ho insung thempu nahiuvin, nakelngoi a, nachate, naji nachate hi Pathen dei banga navetkol jou hinam, ti pa hi tujan a kingaito diuvin kadei in, aban tengle, Noah chu ga ngaito te na. Noah phat laiya chu ga, tu jingkah chu themcha khat kasei. Noah phat laiya chu Pathen in mihem asem chu kisih liu hita chu. Chonsetna chu ichan geiya sang ahi tadem na. Pathen kamchanga mihem kasem hi kakisih tai, atina chu Noah phat lai hi chu. Chonsetna asan ding dan, hiche phat laiya chu Noah chu ana um hi chu. Ahivangin Pathen in leiset chung hi kasuhmang ding ahi. Hijeh chun Noah nangin kong in nei kisuin ati ta chu na. Ga ngaito tauvin leiset chu chapang cha hi nalai chu, chulaiya chu na. Gamga ho jong ahoi a hoi thei nalai hi chu. Neh le chah ning mama sana dangka tama tama hi. Hijeh chun mi ho hin neh le chah alhasam lou, nom asah val behseh uva Pathen ahet phah lou ta chu. Hijeh chu tui sanglet a gam hi kasuhmang ding ahi ati chu. Hiche laitah chu tui sanglet ding kiti chu tahsan um momo lou, go ju kha nailou chu vannoi leiset dan a. Daitui ho bou che jia, go kiti himhim ju kha lou, van kithing kha lou chu. Meibul jong ipi ti sei dia, van thim le luna um kha nailou chu, chulaitah a tui sanglen ding, vannoi leiset pumpi a chup ding kiti chu thil hahsa tah hi chu. Ahivangin Noah chun atahsan top jeng Pathen thusei chu na. Hiche laiya kageldoh khat chu, o, Noah hin na a insung mite koma chu asei tei di chu na. Hiti tin Pathen in eihetsah e ti tei di chu. Ale aji achate chun protest bol lou hela, iti dan a ti lou chu. A inneipu, ajinu jong chun a inneipun kong in nei suhsah ding atia chu. Akithopi jeng, apom jeng chu, achate toh kitho jeng u chu na. Kangaito ahile, o, hitobang insung. Mipan hiti ding ahi atina chun minun jong kijui thei henlang lhagao lam a hin na. Ahivang da umtah khat chu mipa tamtah hi insunga adinmun kihet talou a. Aji acha jong puihoi thei talou. Aji acha jong Pathen lama puihoi theilou. Mi tampi tah um ta chu i society sunga hi na. Sepohna um mama jengin. Ahile tunin hilai houbung sunga pate hon vang athah beh a igel uva. Insung uva ikivaipoh dan u ikhel lamdang diuvin Pathen minin ikitem uvin ahi. Hichea chun Noah hi kum 120 sung kong asui chu o. Kong asui pumpum a chu Pathen in tui sanglet a leiset chung hi asuhmang ding ahi ti hi alhangsap e chu. Koima chan atahsan lou chu. Abang kum le mi ho chun ahin tahsan jiuve ti chu na. Atahsan uvin ahivangin khat in, ai ti thil hi theilou, tuchan a gu bon sukha lou ati le amaho chu alhanem ji. Atahsan nau a kon chun apampet jiuve ti chu. Ale chulai khang a chu Methuselah kiti ho, Enoch kiti ho chu ana um u ta chu na. Amahon vang atahsan uvin Noah kong in nei sui chu aga kithopi jiuve ti chu. Ahivangin Noah tui sanglet chan chun amaho chu adam tapouve ti chu na. Hijeh chun, ale achai chaina chu, anuisat u Noah chu angol ahitai, hiche tehsepu thusei hi atiuvin, atahsan thei mong mong pouve ti chu. Achai chaina chu ipi ti tam tile, nikhat hitia chu anuisat jing lai uvin, thil kidang tah khat hi ahung um tai ti chu. Ipi ham tile, van ho jong hi ahung thim jeng e ti chu. Ipi jeh ham tile, vacha ho chu ahung kitol lut tauve ti chu na. Mu theilou khut in vacha ho chu kong in nei sunga chun ahin puilut. Gancha ho chu akop akop cha ahung kijot lut, apui umlouna, ama macham chama ahung lut u chu. Avet u chun kidang asauvin Noah thusei hi atah ahi khat ding ham atiuvin. Thil kidang amu jeh u chun Pathen chu ahin tahsan uve ti chu. Ahivangin miching mithem hilai khang a miching mithem ho chu adoh uva le, hithei ding mong mong in tui sanglet ding chu agam umchan toh asuitoh uva le, hithei mong mong in agel pouve. Hijeh chun ana nungchon kit tauve ti chu. Na. Hichea chun, Mrs. White in ajihna a chu, mihem ten Pathen thusei atahsan lou lai uvin, gancha ten vang Pathen thu anung uvin, akop akop chan gan an, ipi ham, kong sunga chun alut uve ati chu na. Chu kasimdoh chu kapohnat dan dan chu na, kaseinom chu ipi ham, gancha ten vang Pathen thusei anit uvin, kong sunga chun akijot lut uvin, mihem in vang Pathen thusei angaipoi ti chu. Gancha sanga na, gilou jo ihiu chu, chulai khanga dinga chu. Ahile hichea chun, Pathen in Noah chun a insung mi ajouse alut phat uvin Pathen in kot akhah tai ti chu na, Pathen khut chun koima chan ahon theilou dingin Pathen in kot akhah tai ti chu. Hichea chun ahile kong sunga alut uva chu ni sagi sung chu gu ju kit talou chu. Apam langa um ho chun anuisat uva, itia ataitom nau chu atahtah khat hita ding ham tia Noah te dinga chu testing period chu ana nasa kit hita chu na. Ahivang ni sagi kichai chun ani get ni chun van ahung thim tai ti chu na. Van ahung thim in kolphe hung in gu ho ahung ju tai ti chu. Hiche laiya akijihna a chu, Spirit of Prophecy akijihna a chu, vana kona gu hung khilha na, gu nasatah tah hung ju ta. Tolanga tui, tuina jouse hung chu pohkeh a, songpi lentah tah hung chu feet 100 langin asepdoh e ati chu. A force a dan chu na. Hichea chu akiletsahpi mama, a milim semthu, a Pathen hou lai tah chun, a Pathen hou chu tola akile jing uve ati chu na, milim ho chu. Amasapen a Pathen in gotna anpe chu, a milim semthu ho, akiletsahpi ho chu, a in le lou ho chu ahung chim masa tai ti chu. Hiche phat chun molsang lai lai talouvin achai chaina chu ipi ti tam iti ahile, achai chaina chun, mihem ho jong chun, gancha ho chu abel top jing uve ti chu, gancha jong mihem abel, akibel to uve ti chu. Abang chun achateu chu, gancha toh akan be uvin, gancha hon asang laiya kal ding uvin ti chun abol diu uve ti chu. Mun sang lai lai abonchan achai chaina chun athi gam tauve ti chu na. Hiche lai khanga dinga chu thil hitheilou beh khat ana soh hi chu. Ahivangin Noah Pathen a dinga kitah michonpha midih chun, aji ahin, achate thum ahin, amoute thum chu abonchauvin kong in nei sunga chun bitkei chan apuidoh in ahi na. Tuni hin pate ho ikingaito diu chu, tunia hin naji nacha dinga kong in nei nasui chu bit ding hinam? Itobang kong in nei nasui am tunia hi? Naji nachate lungmong theilouva na in a nachensah am? Ahilou le nang lhajal noiya chu naji nachate lungmong sela um thei u hinam tunia hi? Ikigel diu angai in ahi na. Insunga hin ahithei chan in nilhah seh in na, maicham ikilungto tah in kisemkhom thei hen lang hile, kei gel dan in Pathen Lhagao Theng halthahna lhunna dinga poimo pen khat in jong kangaito in na. Insung maicham eiho chu insung maicham isem ding tengle ikinah masat lou le kisem theilou chu na. Insung maicham in sem ding u, khat khat a ihung kipho ding u na. Insung maicham chu tui thei talou chu. Atamjon insung maicham ikiphona akinei ta chu. Ahivangin eithuhil nau, Spirit of Prophecy a eithuhil nauva chun, insung maicham hi ahithei le mipan na lamkai hen lang sot lou ding. Althetna Pathen thu a kon chomcha lesson nei ding chea chu taona man ding sot lou ding ati nalai hi na. Hiche chun, ale, Leviticus lama chu ivet a hile, maicham mei chu nati kong jing jeng ding mit lou a nakoi ding ahi ati chu. Thempu ho chu na, thempu ho chu. Maicham a mei kiti chu kong mit lou ding ahi ati chu. Tunia hi imaicham mei u iti a chu iti kong uva tunia hi thi tam? Kong kong nalai am na? Insung maicham hi, ipi ti sei ding ham. Tumasanga kachedoh nauva thuseinu khat chun hiti hin asei in. Ale, mi tamtah in hiti hin asei uve ati chu. Insung maicham la kabol jing kei in, ahivang kachate hin Pathen ahepon, kachate hi Pathen dei bangin akimangcha pon. Maicham jong akhohsah thei tapoi ti hin mi tamtah in isei ji uve ati chu. Aman seina hi, insung maicham hi chate duchat thei ding, chate ngaichat thei dinga isemdoh lou jeh u ahi ati chu. Na, insung maicham chu althet in nachate phona ahilou, kihilna, Pathen ngailutna, seina in althet in chomcha khat mang in lang hile chun nachaten hiche chu angalal diu ahi ati chu. Tunia ichate uvin maicham angalal theilou hi ikiphoh kit ding ahitai, ikihil kit ding ahitai, phat sot na sot ding na, chomcha khat hilou ding ti chu chimchah jiu hita chu. Hijeh a chu aman aseina chun, hoilai gam ham khat ahin, chapang naosen khu ahung pen tin le nu noi a hung kivah chu, nu noi tui a hung kivah chu. Ahivang chapang khun nu noi tui jong hi achep dan ahet lou chu chapang chun na. Hiche jeh a chu amaho hin, ipi ham amaho gam a achonna uva chun, theiga date khu na, date ga khu, hiche khu, khuiju, alhum alhum khuiju a khun adi jiuve ati chu. Hiche chu anu anga amu a khu akoi teng le naosen chun a alna chu, atuina chu ahen, aban kit teng le anoi chu achet thei jin, tichun anu na, nao noi chu, nao chu avah ji ati chu. Hitabanga chu maicham jong hi, ichaten aduchat thei ding na, amaicham kasem teng le anop dan hi ti, tia, angaichat thei ding uva, isem thei lou jeh uva, ichateu hi, maicham hitabanga isem vang uva, ipam pet jiu ahi, tin aseina, adihna khat jong um kasah in. Hijeh a chu, aban teng le, ahithei a le, i insunga hi nupa kiti hi, gol phapen in kium thei hen lang na. I insunga ikinah teng le ichate chu aning khat na alungthim na tah a na um jiu hi chu na. Iti tah le kanu le kapa hi akinah kit tai ti, nu le pa aw sang ajah teng le ichateu hi kin det det a ilha jiu chu. Aseidoh thei lou vang uva hi alungthim u kap ahi na. Lhagao lama eipuihui thei ding kanu kapa hi um tave le tia hi. Aseidoh thei lou vang a lhagao u akap ji e ti chu. Hijeh a chu nu le pa te ho ichate masanga kinah kiphun kiti jong hi ahithei chan a ibol lou diu ahi na. Chutia chu ibol jeh uva ichateun eiho a hi Pathen amu thei lou u ahi ati chu. Aban teng le, kitao khom jing thei hen lang na, ipi ham jan jong le ichate dingin khut kituh tuh in kidilsu hen lang, kitao khom thei jing hen lang le. Hichea chun nupa hi kipang khom hen lang. Ahi ti lai nupa hi pan khom jing ngai. Chate i pho teng jong le, apan an pho teng le, anun, apa joh le sen teng le, thil chu dih kit lou ta chu na. Adih lou ahi jong le, apho ahile, apho lai tah kikum lou ding, achai teng le, apa koma, hitia nabol vang chu aval jep e, hitin bol le chun, tia hi kihil joh di dan hi chu. I chate, apan apho le, anun ajah da, anun apho le, apa hung kikum na, chate phona lama jong, i kithunun, i kithuto thei lou jeh uva hi, i chateu hin, na, i thu hi alah thei lou ahi, ti kit nalai chu. Jeh a chu, aban teng le, hilai a ajih hi hoi kasah tah khat hin kakijih doh in na. The heart of his wife should be the grave for the faults of the husband, and the heart of the husband the grave for his wife's fault, ati. Minu kalungthim hi ka inneipu mitmona dinga chu alhan khu ahi ngai ati chu. Kalai kalungchang hi na. Aban teng le, kei mitmona jong chu, kajipa lungchanga chu athi ngai, akivui mang ngai. Na, pam langa gapotsah lou di tina hi chu. Hethem uva. Eiho hin, chuchu mala i lunghan teng ule, i jipa mi lah lah kijoh mang kit hita chu na. A boundary tho i kai u ngai chu, i insung chan chen u pam langa aha pot lou ding tina hi chu. Ahithei chana, nupa kah i boina jong eini kah a suhfel teitei ngai. Na lungthim, na jipa mitmona jong chu nangma lungchanga hi athi den ngai. Pasal ho jong na jiteu mitmona chu na lungchang uva chu athi den ngai na. Hiche lai chu alhan khu ihisah uva ithi den sah diu, apam a ipotsah lou diu ahi tina lai. Hiche hin, chule ken kagel dan insunga halthahna ichan theina diu vang kineosahna angai kati chu na. Minun jong apoimo dungjuiya kineosah angai. Ngaidam thum angai le ngaidam thum jeng ding. Ichate chunga jong phatna ding lhagao theng ichanna diu le ichate chunga jong, ichate koma ngaidam thum hi kineosah jeng top ding na. Chuti henlang hile, aneo ding ikichu teng le Pathen lhagao theng in na atoh chu. Achungnung ding ikichu laisea chu insung chu boi cheh, boi cheh ding na. Mitthah te nupa kisei banga chu um diu hin. Lai hin, Pastor Pavel Goya thusim neokhat kasei nom in. Ama hin, Pastor a agapanna houbung khat ahin ama hi galut thah pan hi chu, Pastor ahin na. Hichea chu achena ahi, houbung sunga hin mi khat aum e ti chu, amin chu Alvin ahi ti chu na, amin akhel ahin. Hichepa hi mi hausa tah ahi ti chu. Ahao ahao, millionaire ahi ti chu. Houbung sunga sum tamtah tah atoh jeh vanga ama thu thu bou che ati chu, houin sunga chu na. Hichea chun, Kachea hin miho hin, keiho houin a hin pastor ho hi aum sot thei poi ati ve ti chu. Kei jong kalungdong ipi ti dan ham kati ti chu na. Ahile hiche pa hin, kachea hin, hiche mi hausa pa chun, gollhang na, khangdong ahi lai hin, ji anei ta ahivang chu. Ven, kivet in, hiche lai houin a hi kei thu thu bou che ahi, eiti e ti chu na. Ahile kei jong kidang kasa in, hiti chun kahung um pan tai ti chu. Kahung um ahile, ama chu kavet ahile, koima chan athu anel ngai poi ti chu. Ahile, hiche hin khatvei hi, ahile kei jong hin, ipi ham church board hi, church board meeting na, houin kikhopna church board meeting hi tah tah, koima chan athu anel ji lou ti chu. Ahile khatvei hi, ipi ham, thil lentah khat hi choh ding ahin phut tai ti chu. Ahile houbung miho chun sum kinei lou a, atiuvin alungdong uvin, ahile hichea chun church board meeting kanei tauve ti chu. Church board meeting kanei phat uvin, hichea chun, amapa hin, kahung kihou uva le ama hin, houin a hi kei thu thu che ding ahi, ken kasei chu napom soh kei diu ahi, anti e ti chu. Chuphat in ken jong meeting a hin ibonchauva na, isei soh kei diu, ingaidan u isei diu ahi atile. Adang ho chun thu chang khat jong sei ngam pouve ti chu. Ahivang ama hin, pastor pa hin asei tan, hitia chu nathu thu a che ding ahile board member jong kahisah lou ding ahi, kakah lhah ding ahi, kati tai ti chu na. Hichea chun ken jong kasei in, ahipoi, na opinion u, nalunggel u sei soh kei uvin, meeting a hin mi khat seh seh thu iseisah lou, ibonchauva isei diu ahi, kati ahile numei khat chun, jachat kiphalam sasa chun, hiche chu ichoh uva le i primary ho Sabbath school kilahna achung ahom khu iti huh diu tam, iti khel diu ham anti kit in, ansei tai ti chun aban ban in ansei ve ti chu. Ahile hichea hin ama chu ahung lunghang kit tai ti chu. Chuphat in ken jong, achuti ahile ikinel diu uva le ballot paper a ibol diu ahi na. Pathen koma tao uvin lang, Pathen in nalungthim uva asei sei chu jih uvin na. Yes or no, Pathen in bol in, bol dinga pha nasah a, Pathen in nalungthim a asei le bol in. Achuti lou a le, mi sei man a nabol lou diu ti taona kamang un kabol tauve ti chu. Kabol uva le, hiche pa chu, ama thu chu ahung che tapoi ti chu. Ahi chuphat in alunghang in, hilai a naum sot lou ding ahi, ven kabol thei thei kanbol ding ahi tin church board chu adalha tai ti chu. Ahi chuphat chun kamu chang laitah chun phone abol in conference langa phone abol tai ti chu. Ahile, hiche laiya houin sahna dinga chu sum ijat nangaichat u ham tin president pa chu kajah chang tah chun aphone e ti chu na. Aphone in president pan jong atam thim alut nalai de million dollar, million 1 na. $1 million tabang hi lut nalai inte tile. Chua chun aman jong, achuti le aphai, ken million dollar chu kapohdoh ding ahi na. Ahivangin Pastor Pavel hi nachon ding ahi, anti tai ati chu. Ahile pastor pa chu kalungthim a chu, ai, kei jeh a mi khat in $1 million a bet eibol chu kakipah dan ati chu, kathim na kakipah e. Hichan man lom lom a eikibet chu ati. Ahile hichea chun, pastor pa, kholanga conference a president pa chun, ahipoi, Alvin, phatechan kingaito. Na pastor pa hi phatechan ama toh kithunun in lang, ama toh kihoukhom in lang natong in ti joh chu ka advice nom nahi ati e ti chu na. Ahi chuphat in alunghang in, hichea kon chun kahinkho hi asuhgenthei dan ati chu na. Kathusei jouse chu akale kalou a abol. Kathusei jouse chu einel ati ta chu. Ahi chea chu, einel pan tan. Ahile, kahinkho chu ahung nom tapoi ti chu. Achai chaina chun bu neh ji jong kahe tapoi ti chu. Ka-oi kahung dammo tan. Na kasa mama jing, bu neh ji jong kahe lou, ka-oi hong hi ana jin, in langa kache jin guhthim in kakap, kakap ji tai ti chu, pasal kahi vangin na. Hiti pia hi nana iti katoh ding ham tin katao ji tai ti chu. Ahile khatvei hi kaloinu koma kasei le kaloinu hin, hiti hin ahin donbut tai ti chu. Hahsa kasa mama jing e ti. Na houbung sunga itobang mi chu um henlang, hiti chun treat nabol le, iti na react na, iti na um diu vem, nom nasa diu vem, nom naisai lou chu na. Houbung sunga kithuto thei lou teng le nom a nom lou chu. Hichen kaloinu hin ahin sei tai ti chu. Taona mangin na, taona mangin lang, ministry jong kabol mu nom tapoi, koimacha jong Pathen thusei jong kache talou ding ahi. Hijeh chun, ve tang o, Alvin hi ihouin uva umlou hile, anop ding dan ti chun kajinu koma kasei e ti chu. Ahile kajinun asei chu hitin asei. Nang jong na, Pathen, Pathen in ichan geiya nang jong nanu napa lungthim natah a nana bol lai a chu nanu le napa nana dalhah lou dan chu geldoh in eiti ati chu na. Ahile hiche chun, thil khat nabol angai e, ngailutna navetsah angai e, eihin ti e ati chu. Ijeh inem itile Pathen in Alvin jeh a chu hiche lai houbung a hin nahin polut ahi jong kon ija het nam eiti e ati chu na. Ken jong a chuvang chu kanom naisai poi kati e chu jong. Kikhel lou ding ahi kati tai ti chu. Ahile kaloinun ven nang jong min nakikhel tah le ti ama jong agollhan lai a chu na. Ai, nasa hen. Kikhel lou ding tia min asei chu tunia nakikhel ahi na. Patep mong mong in eiti tai ti chu. Ahivang katao jing kei e kati kaloinu kom lhakhat val katao e tai kati le kaloinun. Ven nidang a chu Alvin dinga tao nahi pon, nanga dinga kitao nahi na. Alvin toh nakilungnop mo jeh a chu ama ding nataopi lou, nang ding joh a kitao nahin. Tunia hi mi nangailut thei lou a le nangin jong Pathen a kona ngailutna nachan lou ding. Mi nangaidam thei lou le Pathen in jong nang nangaidam thei lou ding ahi, eiti peh e ti chu. Hiche a chun, Bible in, namelmate din taopin, namelma chu ngailun ati ahi. Hijeh a chu tunia hin nangin Alvin chu nakhel thei ahipoi, nang joh nakikhel angai e, eiti peh e ti chu na. Hiche phat chun, taovin, katao hon tai ti chu, niseh le katao hon tai ti chu. Katao hon in hitin katao tai ti chu. Amin jong kasei nom poi ti chu na, katao til hin. Pakai, hiche pa hi kavet nom poi na. Ahivangin, nangin namelmate taopin nati jeh chun, hijeh chun hiche migilou pa hi hin khel in katin katao e ati chu. Kaloinun, hitia chu natao lou ding ahi tin eiphoh kit tai ti chu na. Hiti chun tao hih in. Amin naphah ding, Alvin hin Pakai. Ipi ham, Alvin nati ding, hiche pa nati lou ding, migilou pa nati lou ding, Alvin tia amin naphah ding ahi eiti ati chu. Chua chun katao kit in, Pakai, Alvin hi kithopin, ama thah ding hi kanom poi. Ahivangin ken vang iti kangailut ding ham ti vang hahsa kasa hijongle neipanpin na. Aban tengle Alvin hi hin kikhelsah in katin katao tai ati chu. Ahile kei chu pha kakisah mama tai ti chu, hitia katao thei chu na. Ahivangin kanu, kaloinun hitin asei kit tai, natao dan chu dih nailou ahi. Pakai, kahinkho nalah ding hijongle Alvin hi semphan nati ding ahi ati chu. Kei hinkho lan lang Alvin vang semthah in nati ding ahi, ati ati chu. Ken jong, hiche chu hithei ponte tile, ven Mose jong chu, amite jouse athi ding phat chun Pathen in, kamite nathisah sah in, kahinna lekhabu a kon in kamin thaimang in atia tao ahi. Kei Mose kahipoi kati kit tai ti chu na. Hijongle tao popo in eiti ati chu, chua chun ken jong kahung tao kit tai. Pakai na, Alvin chunga na natoh ding hi kanom mama jing e. Mose le Paul ho bangin vang kasei thei poi hijongle Pakai, lungset tah in tia katao lai tah in Pathen in kalungthim sunga thu ahin sei tai ti chu. Pathen in, hitia chu natao a, Alvin chu nangailut thei lou a le, Christian nahi lou ahi, eiti tai ti chu. Pastor nahi thei lou ding ahi jong, eiti poi Christian, eiti nalai ati chu. Ahi chu phat chun ken jong, Pathen koma katao dan chu kahin khel kit tan, kakap tai ti chu, kakap in Pakai, lungset tah in, Jesu Christa bangin neihisah tan kati ati chu na. Nangailutna in neisungdim in lang, Alvin kitipa hi kalungthim jenga jong kaseiset louna dingin neipanpin. Christa lungchang chu neipin tin kakap in katao tai ti chu na. Chule, ama hi kavetda lou sehseh hilou na. Lungset tah in ahinkho hi huhdoh peh in lang, navan khopi a ama hi puilut in lang, kei neichan ding hijongle Pakai ama vang huhhing teitei ding katao tai ti chu. Kakap in katao tai ti chu na. Hiche chu ahahsa lheh jeng e ti chu na. Ahivangin kasei chu kalungthim a hin chamna kanei tai ti chu. Kalung among sel tai ti chu na. Ahivangin thil chu kikhel ding ham hitia kati vang chun akikhel dih poi ti chu. Angai ngai in avetda ngai ngai in eivetda in na. Kakimu hon teng jongle abang kom le eikoh jin kanahku hi akoh kha dih dih ji ti chu. Ahivangin kamu cheng a le kei a kikhelna um tai ti chu. Ken kavetda thei tapoi ti chu. Kamu ahi jongle kalungthim a hin lungmonna kanei tai ti chu na. Hiche chun Pathen in kalungchang song banga tah chu eikaldoh peh in tahsa phe nem a nem chu eipe tai ti chu. Hiche chun Alvin kitipa hi kangailu mama jeng in Pathen in van gam a apuilut teitei na ding chun kagel khoh tai ti chu. Ahile hiche hin, jan khat hi tia kaum jing lai chun jan khat hi phone ahung tai ti chu. Phone ahung in Alvin hi heart attack anei in tuhin hospital a aki admit in jinga operation kibol ding ahi, ahung kiti tai ti chu. Ahi chu phat in kaloinun chen lang, nache teitei ding, nache phat le pahcha nachoi ding, napeh ding ahi atin na. Ahi chu chun kache tai ti chu, kache ahile, pahcha chu ahoi jong kacho ngam deh poi ti chu. Hoi behseh lou khat hi kachoi in kaga ve tai ti chu. Hospital a kaga vet ahile, ipi nahung bol ham eiti nalai e ti chu. Ipi nabol ham eitin apahcha chun eivohna in apah jouse chu apul e ati chu. Kalungthim chu ana mama jengin eivangin kanga deh poi ti chu. Ajing in jong kache kit in athai ni hon jan seh le kaga visit in taona kaga manpeh e ti chu na. Ahile khatvei hi kaloinu hin nehthei sem athem athem e ti chu, nehthei twitah asem in, hiche choi in lang che kit in eitin kache tai ti chu. Ahile hiche chun nehthei kapeh jing lai ahin, nehthei hi atwi atwi ahin, nadei lou a, napaimang sanga, naneh lou dinga le kei neinung peh in ei kati e ti chu kapeh jing lai chun na. Ahile hiche chun kaga hondoh chu, ipi hin anamtui tave eiti e ti chu na. Atwi atwi, twi am eitin, atwi atwi hi nen katin ahile, aneh chu, abonchan ana chai kei e ti chu. Hiche chun ana sei tai ti chu na. Ibola hibanga kavet da, hibanga kasuhgenthei a ibola nahung nahna ham eiti e ti chu na. Ahi chu phat chun ken jong kasei tai ti chu. Ken jong nang hi kavet dan ahi ati chu na. Ken jong nang hi kavet nom deh poi. Ahivangin Pathen in na, kalungthim sunga thu asei a, hijeh a chu, Jesu Christan jong mi iti ana bol am na. Melmate ngailun atin, ama tha dinga hol hol te jong chu Pathen Jesu Christan ataopeh jin ngailutna neitah abol chu. Hiche Jesu Christa ka Pathen nung kajui a, ama umchan chu katho ahi kati tai ti chu. Ahi chea chun, nang jong kataopeh nom nahi, phatseh in ka inneipi toh kan taopeh jing e kati tai ti chu na. Hichea chun aman jong, kei nei taopeh khoh ngai tapoi, nei taopeh hih in, kei a dingin avaigei val tai, Lhagao Theng in eidalhah ahitai ati e ti chu. Na, hiche phat chun ken jong, Pathen Lhagao Theng in nadalhah chu iti nahet ham kati tai ti chu na. Ahile hichea chun aman asei in, kaneo lai a kipat in chonsetna tampi tah kahin bol in, chule kahinkho lungkei hin phatna mong mong kabol pon, houin sunga jong sum le pai a mi choh ding na, sum le pai a houbung te choh ding bou kana gel in na. Kachonset nia hi asang behseh tan, Pathen in eingaidam jou taponte, Pathen in eingaidam jou dem, ati tai ti chu na. Hiche phat in, aman jong, o sopi na, Pathen koma ngaidam nathum le Pathen in nangaidam ding ahi kati tai ti chu. Ahile ama hin, Pathen koma ngaidam tampi tah vei kathum tai ti chu. Tampi tah vei kathum in, 100 val jen vei kathum ahitai ti chu. Ahile ama hin, Pavel Goia in aseina chu, "You have asked 99 too many times," ati ti chu na. Ngaidam chu 99 vei chu tamtah vei nana thum ahitai. Ahivang khatvei lungthim kiseh a Pathen koma natao a chu Pathen in nangaidam ahitai ti chu. Na, hiti chun kaseipeh e ti chu. Ahile ama chun, ahile iti dan a kahet thei lou ham ti. Ngaidam kiti chu electric current banga itahsa hung um ding ahipoi e. Nalungthim a decision na, nalungthim a nang thulheh khenna nanei a, Pathen in eingaidam tai tia nakipom a, Pathen o najui ahile chu Pathen in nangaidam ti avetsahna ahi kati tai ti chu. Hichea chun, ahile hitia chu ngaidamna chu ichan a chu bailam ham ati e ti chu na. Ken jong hinge abailam jeh a chapang ho akimu jiu ahin. Mipi lhing hon vang hahsatah a igel jiu a ngaidam ichan ji lou ahi, kati tai ti chu na. Hiche phat chun aman jong, kei vang, Lhagao Theng in, ahile, Lhagao Theng in eidalhah le eidalhah lou iti kahet thei ding ham ti. Tua hiche question nadoh maimai jong chu Lhagao Theng in nadalhah lou ti a proof na ahi kati tai ti chu na. Ahi hiche phat chun Pathen in eingaidam mong mong ding hinam tin. Mihem nature hi Pathen koma che ding, Pathen ngaidamna ga kithum ding chu mihem nature a chu mihem chu nom lou ahi ti chu na. Ahivang nalungthim sunga na lhagao chu Pathen Lhagao Theng chun ngaidam dinga ama kom jon dinga nasot hin ahivang nang hina nanop lou ahi na. Hijeh chun tuni hin Pathen Lhagao Theng in thu asei lai Pathen koma ngaidam thum le chun Pathen in angaidam ding ahi ti. Hichea chun ahung tao tai ti chu na. Atao in Pathen koma ngaidam ahin thum tai ti chu. Hichea chun atao jou in ahile tua hi Pathen in eingaidam dem eiti kit tai ti chu na. Pathen in nangaidam ahitai, katipeh e ti chu. Ahile mi tampi tah lungthim kasuhnat ho hi, i kalo ding tam, ati, ngaidam kathum angai e, ati e ti chu na. Ngaidam kathum angai e, mi houbung mite ho koma ngaidam kathum ding, pastor lungset tah in nei kithopin ati e ti chu. Ahat lou sasa chun phone number eipeh ho chu dial kabol in ka call jouse chu ngaidam athum in akap e ti chu na. Kei houbung suboitu kahi. Kei jeh a Pathen Lhagao Theng in houbung sunga na atoh thei lou hitin mi athu suh lungnat ho jouse chu jan ni jan thum chu phone kabol lhon in ngaidam kathum lhon e ti chu. Chomkhat jouvin Alvin chu athi tai ti chu. Ni ni thum jouvin athi tai ati na. Hospital chu dam in adalha tapoi, hospital sunga chun athi tai ati chu. Ahivangin Alvin chu huhhing achan teitei ding katahsan e. Thokit ni le kakimuto hon ding chu kakinepna ahi ati, ati chu. Na, Pathen thangvah in um hen lang. Hiche chun Alvin athi masang hon a chu Alvin hin Pastor kakipah behseh jing e. Nalungthim suna na jing a nangma toh mama ngen a na Pathen jong kati tapoi. Ahivang nang lungnatna ding ngen a hinkho kaman hi a, vang a nangin tia ngailutna neitah a neibol. Nang hi Pathen in kei a dinga neihin solpeh ahi, atin kipa thu asei ti chu. Ahivang Pastor pan ahipoi sopi le hetkhel joh ahi. Na, kei joh hi, nang joh hi Pathen in kei dinga nakoi eibol ve, ati, ati chu Pastor pa chun na. Ajeh chu mi kachunga pha ho chu ngaidam, ngailut chu anom e, ati chu na. Mi nadinga pha ho chu ngaidam nop ahi chu. Ahivang nadung natna ding bolpa ngaidam kiti chu thil hahsa tah ahi chu na. Hijeh a chu Pathen in nang hi kei dinga neikoipeh hi. Kachunga thilse bol ho kangaidam theina dinga, ngaidamna kanei theina dinga Pathen in nang joh hi kei dinga neikoi ahi tin kakikah hon e, katao hon e ati chu. Hiche chu Alvin chu pengthah a thi ahita chu na. Tunia hi thil kidang tah ahi na, miracle lah a miracle loupi loi tah khat ahi. Hiche chu miracle kiti thil kidang ti hi tuni chan geiya jong um jing nalai ahi, sopite ho na. Tunia jong houbung sunga, insunga chamna um theilou jeh, koi jeh ahidem? Kingaito ngai ta chu na. Nang jeh ahi ahile ngaidam, kineosah a ngaidam thum top jeng ngai chu na. Insunga jong adeh deh a mipa hin Pathen ahin hetna na, Pathen dei panga hin koi man teng le chate hin apa nung ajui teitei ahi. Nu jong pan maicham sem ding teng le ipa in, inneipu thusei chu jop ding na aphalang ahi phot phot le anung thuphalou hel a jui ding hi mai intin. Hijeh a chu Pathen ngailutna, miracles lah lah miracle loupi pen chu mihem hinkho kikhelsah thei pa hi ahi na. Hijeh a chu tunia hi i insung houva chamna um theilou jeh hi kiletsah jeh u hi. Kei kalen joi, kei kabol thei joi ti jeh ahi. I houbung sung u jong chuti ma na. Kei ka experience khat tu masanga, keiho insunga jong Pathen loupina ding seile, Onkhongam ho loi na, aban teng le Thangboi ho loi, Alfred pa gamla a katao jiu chu na. Phem like, phe a kipha uva, pon jong pulou a, Pathen pon a che ji lai ho chu kagel doh. Hiche chun apa ahung lhun a hin maicham asem in na. Insunga kitoh theilou nau, insunga ipi ham Pathen Lhagao Theng in na atoh theilou na hi kei jeh ahi, atin achate koma ngaidam athum in na. Koimacha mitlhi longlou ka umlou chu. Hitia chu Pathen in mipa Pathen a hung kineosah teng le chate hung jun jeng na, minu jong kijun lha jeng ahi. Tunia pate ho, na inneipui chu thujong in ati le Pathen a kipelut in na, Pathen bel top in lang. Pathen a kineosah in Pathen hol a chun, naji nachateu hi nangho thuthu a nung ding ahi. Kigosa dima um kahi ve. Na, aban teng le Mrs. White chun khatvei meeting anei nauva hin, houbung lamkai ho, mi tamtah conference a lamkai ho chu kihou u hita chu. Akihou uva hin, akihou laitah uva hin Pathen Lhagao Theng in na ahin tong e ti chu. Hiche chun mi khat ahung dingin aloipa koma chun, sopi, nei ngaidam teitei. Church board meeting ahilou le conference sunga meeting inei teng ule nang deh in kana pang jin na. Mi koma jong nang kana seise jin, hijeh chun tunia hi houbung sunga Lhagao Theng chan theilouna kei jeh ahi, atin ngaidam ahin thum tai ti chu. Ahitia chu ngaidam ahin thum phat in aloipan jong kei jeh ahi, ti kingaidam to ta. Hilanga khat pan kei jeh ahi, hilanga pan kei jeh ahi, hilanga pan kei jeh ahi. Abonchauvin Pathen Lhagao Theng achang uvin, akikah uvin na. Ngaidam akithum to uvin, Pathen in nasatah in na atong e ti chu. Ale hiche chu akipa a kingaito jing laitah a hung khang ahita chu, Mrs. White chu na. Amang a vision ana hi dan hi chu. Hichea chu vantil in ven tua na thilmu chu. Tunia na kihounauva chun, jingkah a na kihounauva chu, hitabanga hi Pathen Lhagao Theng in na atoh ding dan ahin, ahivangin na chonsetnau na selguh jeh uvin, ngaidam na kithum to louva, na kiletsah jeh uvin Pathen Lhagao Theng in na atong tapoi. Tua namu chu kineosah uvin, na ngaidam kithum to na chonset phong leu chun, Lhagao Theng in hitia chu na pol diu ahin, ahivangin na chonsetnau na tuhchah jeh uvin, hiche chu ahithei tapoi ati e ti chu na. Mrs. White jong chun amu phat in, atah ham kiti kamang ahi tin, kitan a kap e ti chu. Pathen koma na. Hijeh a chu sopite ho, tunia hi houbung sung houva, insung houva, Lhagao Theng in na atoh theilou hi ilungchang u atah jeh chu. Midang ngoh poute. Tuni lha a thu kisei hi kei jeh ahi kiti soh kei, ka inneipu jeh ahi, ka inneipi jeh ahi, ka chapa jeh ahi, Ka loinu jeh ahi ti lou diu ahi. Kei jeh ahi, na. Hijeh chun athemmo chu kei kahi ti soh kei teng ule Pathen Lhagao Theng in natoh ding chu. I houbung sung u iti lou ding ahi. Tunia jingkah in ijat ham khat isei tauvin na. I houbung sung u adeh adeh a Adventist khu kihi nalai hi chu. I ati le Adventist khu a nop nop a nam jat jat nam ahi tam. Houin kikhop khopna a jong a nam ding loi, a nam kija lou ding ho kija ahi ta chu, chi pohna um ahi. Hijeh a chu tuni a hi phatecha midang sanga eihon i to hi hung na jo ding ahi. Tyre le Sidon, o he, na thoh ding chu ana ving ding nge. Na, Sodom le Gomorrah sanga na thohna na jo ding ahi, ti tabang a chu tuni a vannoi mi, midang jouse sanga eiho New Laijang te thoh ding hi nasa jo ding ahi. Jingkah in sei tauve. I hou, hiche lai hi, ipi jeh a hiche khu hung kisadoh ham, Pathen kilungtoh tah a i hou theina diuva houbung hi hung kitungdoh hilou ham na. Ibola hiche chu i haimil u tam, tuni hin i khuman dan u kivel vet kit u te. Ipi tile i potdoh teng ule vannoi mite chon a i chon u tam na. Tumasang jep a program, ningkum langa lalam bei chunga apa neo pa thusei kalungthim a kilang jing nalai. Dukan na koi, dukan a um hi e, ati ve, apotdoh go ve na, Singngat langa. Dukan jong na koi hi ve tin. Chilai a hi, kijoh imacha hi, kijoh nom lou, joh jong kiphal lou hi jeh a ka koi lou u ti ho na, ka kihou ve nai le. Na joh lou vang uva, phat seh a chi sang sang a khoh jo na neh jing u tiu chu na. Hichong chu kigeldohna khamset le ta chu eiho dinga na. I khosung u hi miten iti amu uvam. Lhangvum a khopi chu akisel thei poi ati hilou ham na. Tunia eiho hi mu thei dinga kivahdoh talou chu, midang sang sang a thim jo ahin koi bola i man u tam. Houbung mite ho, phatechan khosung mite ho, kigel u ngai ne. I khosung uva, baptisma i chan uva i kitep nau chu ipi hi ja ong na. Chep le mom, joh le neh kabol lou ding ahi tia Pathen masanga i kitep u lou ong. Ibola tunia hi i nungchon kit u tam. Hoilai muna chu na lhuh ham, hiche laiya konin chun dingdoh in kithah pat kit in ti chu na. Na ngailut masa na lha tai ti chu tunia hi. I ngailut masat u chu, o, Pathen a i kipa dan dan u chu na, mi vannoi mite seiset ding jong khohsa lou hel khop a Pathen thu jeh a i chennau, i in mun u, i lou mun u in dalhah uva hilai a imacha neilou a i kipat u chu. In khat jong umlou a i kipat u chu na, anchang tin jong umlou a i kipat u chu. Ahivanga Pathen in hichan a eipui uva, tunia ibola i nunglang u i suhmil diu ham. Jacob chu a upa Esau a kona jamdoh a hung kinungle langa chu kicha tete na hunga ataona chu ipi ham. Pakai, Pathen, hilai Jordan vadung kahung galkai chun katenggol seh seh toh galkai kahi ti chu na. Vadung kahin galkai, kapute in lam kajot chun katenggol seh seh toh che kahin, ahivang tunin vang Pakai, nei le gou, mihem jong loi ni lhingset kalamdoh tai ti chu. Tunia eiho jong chutabang chu ihilou ham na. Hilai mun ihin jot til lai u, ihin kho, ihin pat til lai u toh, tunia Pathen phattheibohna ichan ho hi kidang ahilou. Ipi tile tunia hi Pathen lungnatna dinga hinkho iman u tam. Kigel phau tin. Insunga ichate ho vetton thei dingin hinkho mang u te. Na, ipi ham, Singngat na iche teng u jongle min iti eimu uvam. Midang bol bol ibol thei jeng uvam. Min aneh a ahet le eihon jong ihet jeng thei uvam. Min achep man ichep thei jeng uvam. Min adon le idon thei jeng u, hiche vang hi pohnat um behseh jeng in. Sopite ho, lungset tah in tuni hin Pathen Lhagao Theng in nalungthim sunga thu asei le choi ngat thei dingin Pathen bel u te ti kaseidoh nom ahi na. Pathen henga kile kit taute ti hi choi thupiu chu. Ikile theilou ding uva le ipi khoh khoh a hiche choi igon u ham na. Houbung mite hon Pathen in navah nacheh chao behseh tauve. Kelngoi mang ho chu holdoh in na. Nakelngoi ho phatechan kichin tum in tia houbung lamkai ho chu ahin ngansi hi chu. Hijeh a chu tunia hiche program hi iman u hi. Houbung mite ho keu. Kagel, kapuna mama jeng in. Iveng sung u hi thengset a um ding, ichen dan ho, nen ho jong kibu thang lou ding na. Ipi tile eiho seh seh i umkhom nauva chu, kholai dunga iche u jongle, iga kipel tua le, ajat jat nam ahitam. Hiche hi Pathen lunghanna itoh kha diu ahi, tijat um in ahi. Hijeh chun tuni hin kisosa jingkah a kataona bangin kisosal nan la poute. Pathen o, ngailutna o, ngailutna kamchang ahi, ti hi lau te. Hitobanga ipi ham, jingkah in kong kasei tan. Na o gin thipsah hin sumkon gin toh bahsah in, kamite chekhel nauva kaphoh in tuni ahi na. Pathen in eikou ahi. Hijeh chun tuni hin, houbung sung hi, joute le kei jeh a Lhagao Theng a chan lou kha popo ahile, kachan ding chu na val behseh jeng ding hilou ham na. Hijeh a chu tuni ahi, houbung sunga Lhagao Theng ahung kilhah, ahung kibuhlhah theina ding le, i insung uva Lhagao Theng a chan theina dinga, van gam a mitheng hiding ho chun leiset a ithen masat u angai ahi ti chu. Leiset a thengna hisailou a van gam a thakhat phut a then ding chu hithei mong mong lou ahi. Hijeh a chu leiset a jong hi van gam umchan itho ngai ahi. Sopite ho, ahah e, abaipoi, ahivangin phunchen louvin mang hamham utin na. Pathen thu sim utin, taona a ikilhan utin, ithei khamkham in iji icha toh kikhut suiyin, kituhtuh in, dilsuiyin, Pathen koma tao khomkhom le bolbol leu hen na. Pathen in phat khat tengle insung ahin khel ding ahi. Nang hatna najo ding ahipoi, kei hatna kajo ding ahipoi. Ahivangin kadeidan hile vang, insunga mipan pan masa photphot hen lang hile na. Mipate ho, na insunga naji nachan, nakong suiya chu bitkeicha vapam langa napuilut jou ding hinam na. Twikhanglen itobang in kinong hen lang, ui le go kitho hen lang. Itobang in hahsatna ahilou le, twipi kinong jongle, nangin Christa a indet nasa ahile, naji nacha chu lungmong sel intin na. Van khopi chan geiya ikijot lut diu chu. Chuteng tahle chun Pathen in, nachin dinga kapeh kelngoi ho chu hoilai a ba um hitam, anti tengle iti nadonbut ding ham mipate ho na. Ven Pakai, neipeh kachate kikim tele na angsunga kahin puilut nai, ti ding mipa hi ijat i um diu ve o na. Hijeh a chu insung mi kikim dela, ahilou le Pakai, leiset a toh dinga neipeh toh ding chu katong jou tapoi, tuni hin kachangseh in kahung lhung e, iti kha diu ham na. Insung mi kikhel louna dingin Hepa taokhom jing lhon in ati lom na khat a chun na. Thupi kitan e teng chule mi khangdong tamtah nu le pa bei bangin thina lam jon ding ho khu ve temuvin. O, iti lainat um hitam, Hepa kingaito in. Hepa insung maicham sem kipan tan, insung maicham hi koi mopohna ham? Kanu achangin ngansi hih beh o, insung mi kikhel louna dingin Hepa taokhom jing in. Nachate kana o chang ahi hiche chu. Henu hepa, kingailu tah in chen semkhom lhon in lang. Henu hepa, taokhom jing in nachate. Nangni lhajal noiya lungmong sel a kaum a, na van khopi kalhun theina ding ti hi. Chaten mitlhi longa, a lhagao hin eikapi u hi ti hi geldoh utin. Pathen Lhagao Theng chenna insung semdoh ding le Lhagao Theng puihoina khosung, vengsung, houbung sung semdoh thei dingin tunin mipate ho, minute ho, ibonchauvin pan athah ben laute ti chu ikitepna nom in lang Pathen in athu isei u chan cheh uva din phatthei boh peh tauhen.